Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Arve kejang chimit mepin pen ajok Karbi Anglong angkangpi along ta lang kethe pen kesung kephodun nang arat atum kaningri. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Kopili alangroi lang kethe parpik ajok Das Basti, Rebabali, Khandajan, Mokhim arat atum kaningri. Aru achiklo niphai thomkep ningkan 2024 arni adap porphai kethom malom pen puthot Kopili alangroi lang kethe kebat ajok rat atum kesung chechakpon nanglo. Non malom ahavar ahavar tomon charting mate rimal kethe parpik lapen arve kejang kachimit mepin pen ajok Kopili alangroi lang kethe. Sonsi, Umrongso, Khandong adem pen lang ketho ajok Kopili alangroi lang kethe ajok Kheroni police atum pen rat atum aphan kedo kethak kachereji aphan pachinipo. Bangso alang Kopili aroi Hojai lutpon chok, lasi Kopili alangroi akung kedo arat atum aphan police atum pen kedo kethak kachereji aphan pachinipo. Lapu Kheroni Das Basti arong along pusitame lang kanglum ajok Das Basti arat atum kaningri. Aningkan ningkanlo sorkar atum aphan kachiningri. Longle kapangrai redetji aphan langroi akung harlong nangtengpi nangji pu. Seta thangnat ta nangklempipe. Sonsi don thom don phli atum alongle ke Kopili alangroi si pondetlo pusi nangpachinidun. Lapen lang kanglum arat atum non amat ke Das Basti LP School alongsi chepachonglo. Seta MAC Pawan Kumar ke nangkelangji aphan aning hanghe pusi nangpachinidun. Lapen Rebabali, Khandajan, Mokhim arong, Deramukh arong lang inglumpon laplo. Kesung kepho arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningripon. Prapjin pen mesen pen kejun alang lapen sang, han, dovai, tarpaulin, latrine haihui nangrap asonte meparji pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. हम लोग जितना खेती बाड़ी किया था, ये कोपली आकर के सब पानी से भर्ती हो गया, लकड़ी सकड़ी से सब हम लोग को बर्बाद कर दिया। अभी हम लोग को खाने जीने के लिए कैसे चलना है, नहीं चलना है, सरकार से कुछ हम लोग को मदद चाहिए। पानी कब से बढ़ रहा है? पानी परसों दिन से बढ़ रहा है। और ऐसा पानी बढ़ रहा है कि अभी हम लोग का कोई अवस्था में छोड़ा नहीं है, खेती बाड़ी सब नष्ट कर चुका है। ये गांव का नाम क्या है? खैरोनी दास बस्ती। आगे भी ऐसा हुआ था? आगे भी ऐसा हुआ था। कितना से, कब, 2022? 2022 में ऐसा हुआ था। तभी बहुत क्षति हुआ था। हाँ, तभी बहुत क्षति हुआ था। इस बार भी ऐसे ही हुआ। हम लोग खेती बाड़ी जैसे तैसे लगाए। बीता साल जब हुआ था, हाँ। तब सरकार से कुछ मदद मिला? कुछ मदद नहीं मिला, ऐसे राशन वाशन थोड़ा बहुत मिला था हम लोगों को। हाँ। और तो कुछ नहीं मिला। तब खेती कितना नष्ट हुआ था? आगे साल में भी खेती हमारा 20 बीघा जैसा नष्ट आपका हुआ था। 20 हुआ और लोगों का? 2000 बीघा खेती नष्ट हुआ था। कितना? 2000 बीघा। 2000 बीघा। अभी भी ऐसा ही हुआ। हम लोग इस बार बालू में जैसे तैसे खेती किए तो बाढ़ आकर के सब नष्ट कर चुका है। तो देख लीजिए, खेती सामने यहीं पे है, सब गाछ वोछ बालू सालू से ढक करके बर्बाद कर चुका है। और यहाँ पे माटी गिर रहा है नदी के सामने सामने। हाँ, हाँ, नदी के सामने सामने माटी भी गिर रहा है, कुछ घर भी तोड़ रहा है, तो उसके लिए क्या होता है, नहीं होता है, वो तो सरकार समझेगा। এতিয়া আমি পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা ইয়াতে আমি বসবাস কৰা আছি, কিন্তু আমি ইয়াত দলং, আগত কাঠৰ দলং আছিলে, এইটো উটুৱাই নিলে। এতিয়া আকৌ আজি 20 বছৰ পিছত হ'লেও আমি দলং বিচাৰিছোঁ, কিন্তু দলংটো হোৱা নাই। এই দলং নোহোৱাৰ কাৰণে আমি বহুত মানে কষ্ট হৈছে, ইপাৰ সিপাৰ যাবলৈ অসুবিধা হৈছে। গতিকে আমাৰ চৰকাৰে ইমিডিয়েটলি আমাৰ দলংখন আমাৰ এই মাথাউৰি আৰু আমাৰ মুখিম গাঁও আৰু আপোনাৰ ডেৰমুখ এই অহা যোৱাৰ কাৰণে আমি দলংটো ইমিডিয়েটলি লাগিব। আচ্ছা, এই ৰাস্তাটো ক'ৰ পৰা ক'লৈকে গৈছে? আমি য'ত থিয় হৈ আছো ৰাস্তা। এইটো ৰাস্তাটো আমাৰ ডাইৰেক্ট টুমপ্ৰেংলৈকে, টুমপ্ৰেং হোজাইলৈকে যাব পাৰে। এইটো হোজাই আৰু টুমপ্ৰেং গ'লে আমাৰ শ্বৰ্টকাট হয়। শ্বৰ্টকাট হয়। এনে ৰাস্তাটো পকা ৰাস্তা আছে? চব পকা ৰাস্তা আছে, কিন্তু এতিয়া দেখিছো আমাৰ এতিয়া পানীয়ে, পকা ৰাস্তাৰ ওপৰেদি পানী বৈ গৈ আছে। বৈ গৈ। এতিয়া আমি সেইটো কাৰণে আমি চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং CEM doctor Tuliram ৰংহাং কাৰণে আমি এইটো ইমিডিয়েটলি এতিয়া ৰাস্তাখন লাগিব। তাৰমানে, এটা কথা কি, যিহেতুকে দলংখন। আপুনি এতিয়া উল্লেখ কৰিছে যে আগত, দলং এখন আছিলে। দলংখন থাকোঁতে এনেকুৱা মানে বানপানী হয় যদিও মানুহ অহা যোৱা কৰিব পৰা অৱস্থা আছিল। এইটো আছিলে। এই কিন্তু এতিয়া কাঠৰ দলং যিটো আছিলে, সেই তেতিয়া সময়তো আমি এনেকা অহা যোৱা পাৰিছিলে। পাৰিছিলে। কিন্তু এতিয়া এই পুলটো সৰু, পানী যোৱাটো অসুবিধাৰ কাৰণে আমি এতিয়া সদায়, ৰাস্তাটো ভাঙি থাকে। হয়, প্ৰতি বছৰে তেনেকুৱা প্ৰতি হয়। বছৰ তেনেকা। যোৱাবাৰ পানী নাছিলে, যোৱাবাৰ হোৱা নাই, কিন্তু, আৰু এটা আছিলে ওপৰতেও আকৌ এটা মাথাউৰিত হেৰি বান্ধ আছিলে আমাৰ, এইটোও ভাঙি গ'ল। দুটা, প্ৰত্যেক বছৰ আমাৰ সেই বান্ধটো দুটাটো সদায় ভাঙি থাকে আৰু। আমি জানিব পাৰিছো যে মাথাউৰিটো ইতিমধ্যে বনাইছিলে। এইটো কাম দিয়া নাই। এইটো মাথাউৰিটো আমাৰ কাৰণে এইটো প্ৰভাৱ নপৰে। আমাৰ মাথাউৰিত এটা বান্ধ যিটো বান্ধিবলৈ আছে, এইটো আমাৰ চাৰি গাঁও আৰু আমাৰ মুখিম এইটো শ্মশানৰ ৰাস্তা, তাত বান্ধিব লাগিব, তেতিয়াহে আমি এইটো পানীটো প্ৰটেকশ্যন কৰিব পাৰিব। এই পানীটো কেতিয়াৰ পৰা হৈ আছে? এইটো আগৰ পৰাই তেনেকৈ আজি, আজি। আজি ৰাতিপুৱা গৈ আছে আৰু আজি ৰাতিপুৱা 7টা, 8টাৰ পৰা গৈ আছে। ৰাতিপুৱাটো পাৰ হোৱা নাই। আৰু ইতিমধ্যে আৰু এটা জানিব বিচাৰিছো, যিহেতু আপুনি স্থানীয় ব্যক্তি। ইতিমধ্যে ইয়াতে, প্ৰায় বহু কোটি টকা খৰচ কৰি মাথাউৰি নিৰ্মাণ কৰিছে। সেই মাথাউৰি এই বানপানীয়ে কিবা ক্ষতি কৰিছে নেকি? এতিয়া বৰ্তমানতো হোৱা নাই। হয়। আৰু এই বৰ্তমানতো আমি দেখা পোৱা নাই। এই মাথাউৰি যিটো, বনাৰ পাছত আমাৰ সানচেগাঁও, ডেৰামুখ সেইবিলাকতো অলপ সুবিধা এটা পাইছে। কিন্তু আমাৰ এই ৰাস্তাখনটোহে এতিয়া আমি দলংটো ইমিডিয়েটলি লাগিব। ইতিমধ্যে আপুনি যে কৈছে যে বান্ধ যে ভাঙিছে, এইটো, যোৱাবাৰ বনোৱা নহয় নেকি? যোৱাবাৰ এইটো বনোৱা নাই, মানে যোৱাবাৰটোত আমি বনাবলৈ কৈছিলে, কিন্তু এইবাৰ বনাম বুলি কৈছিলে, কিন্তু ভালকৈ বনা নাছিলে আৰু। সেইকাৰণে আকৌ খহনীয়া হৈ আকৌ ভাঙি পৰিলে। Inut Hojai Rabindranath Tagore University lo kacharlibom animsopi exam tokdet pen West Karbi Anglong scooty pen hem kachedambom apor ahut lang kethe theklong seta kepaper bor-i pen ajok lang pondetlo. Patumi arni phai thomkep ningkan 2024 West Karbi Anglong inut animsopi Hojai Rabindranath Tagore University along lo kacharlibom animsopi exam ketokdun pen puthot West Karbi Anglong hem kachedamthu apor ahut tovar ebeng arve kejang chibit mepin pen ajok lang kethe thu-ong tovar anta ingdun laplo. Seta labangso animsopi hem chelevek nangji pu mathasi lang kethe pen tovar anta lang ingdun laplo. Seta scooty pen kepaper bor-i pen ajok menmen lang ali kangtang parpik pen ajok scooty pen lang pondetlo. Seta labangso animsopi amena angthin kethe pen lang kethe theklong lor seta kepaper bor-i pen ajok scooty pen abang pen lang pondetlo. Seta arnam akangthon kethe parpik pen ajok lang kethe kelangdun amonit atum ta do-o. Lapen komatne komatna kesung tholokna pu kamatha pen ajok Assam government pen State Disaster Response Force atum along tin ta kelangdun lapen matne lang kethe pen kesung tholok lote kapejokdunji aphan duty kedobom apor ahut menmen kethekdun longlok pen lapu labangso animsopi lang kethe pen lang pontanglo pu kethekdun long pen tongsekot pen ridunsi longdun chitlo. Sonsi Hojai Rabindranath Tagore University kecharlibom animsopi aphan pejokdun longsi apran amoi anke joklonglo. Lapen labangso lang kepondet mate lang kejang animsopi birta ketokbom apor ahut anke amen lapen arong pangthek ponlonglelang. Labangso kesung kachetong adim lake Hojai pen Tumpen ladak isi birta ritdunbom. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.